Hola, bienvenidos nuevamente. Mi nombre es Anaya y estaré contigo en este recorrido hasta que te puedas relajar y dormir. En un reino lejano, envuelto en arenas doradas y cielos azules eternos, existía una antigua leyenda. Se decía que en el centro del desierto, en un oasis escondido, crecía una flor única, la rosa de los deseos. Esta rosa, según contaban los sabios, concedía un único deseo a quien la encontrara y la tratara con verdadero respeto y humildad. No era un deseo cualquiera, sino uno que quirúrgica desde lo más profundo del corazón, aquel que revelaba lo que uno realmente necesitaba, aunque no lo supiera aún. Una joven llamada Laila, con el alma inquieta y el deseo de encontrar respuestas, decidió aventurarse al desierto para buscar la rosa de los deseos. Con el calor del sol sobre su piel y el viento del desierto en su rostro, caminó durante días, guiado solo por el brillo de las estrellas y la esperanza que latía en su pecho. Cada paso la acercaba más a su propio interior, a las preguntas que llevaba consigo ya la paz que anhelaba encontrar. Finalmente, en una noche en la que la luna llena iluminaba las dunas con un suave resplandor plateado, Laila encontró el oasis. Allí, rodeada de palmeras y de agua cristalina, crecía la rosa de los deseos. La flor era delicada y brillante, sus pétalos parecían hechos de luz suave, como si guardaran en ellos los susurros de quienes habían encontrado el oasis antes que ella. Laila se acercó con reverencia y, cerrando los ojos, hizo su deseo en silencio. No deseaba riquezas ni poder, sino comprensión y serenidad para afrontar la vida. Al abrir los ojos, la rosa comenzó a brillar con una intensidad tranquila y Laila sintió en su corazón una profunda paz, como si todas sus dudas y temores hubieran sido absorbidos por la flor. El desierto se llenó de un silencio especial y Laila comprendió que su viaje no había sido solo hacia la rosa de los deseos, sino hacia su propia alma. Satisfecha, regresó a su hogar, llevando en su corazón una calma que nunca antes había sentido. Desde aquel día, cada vez que la duda o el miedo la acechaban, recordaba la paz de esa noche en el oasis y sabía que la respuesta estaba siempre dentro de ella en un reino lejano, envuelto en arenas doradas y cielos azules eternos. Había una vez, en un rincón lejano del mundo, un humilde leñador llamado Alí Baba. Cada día, Alí Baba salía temprano en busca de leña para vender en el mercado. Vivía una vida sencilla, disfrutando de los pequeños placeres de su día. El suave susurro de las hojas al viento, el aroma de la madera recién cortada y el cantar de los pájaros al amanecer. Un día, mientras recolectaba leña en un bosque más profundo de lo habitual, Alí Baba escuchaba el sonido de cascos de caballos a distancia. Se escondió detrás de unos árboles y observó cómo un grupo de 40 hombres se detenía frente a una gran roca. Con asombro, Alí Baba escuchó cómo el líder de los hombres pronunciaba las palabras mágicas «Ábrete, sésamo». Y como por arte de magia, la roca se abrió, revelando la entrada a una cueva secreta llena de tesoros que brillaban como estrellas en la oscuridad. Alí Baba, curioso y maravillado, esperaba pacientemente a que los hombres se marcharan. Cuando todo estuvo en calma, se acercó a la roca y pronunció las mismas palabras mágicas: «Ábrete, sésamo». La roca se deslizó hacia un lado y Alí Baba entró a la cueva. Sus ojos se iluminaron al ver montones de monedas de oro, piedras preciosas y cofres llenos de joyas.
Pero, en lugar de llenarse de codicia, Alí Baba tomó solo unas pocas monedas, suficientes para vivir cómodamente sin cambiar su vida sencilla. Y con una sonrisa en el rostro, dejó el resto del tesoro como lo encontró, volviendo a cerrar la cueva al salir. Esa noche, mientras Alí Baba caminaba de regreso a casa bajo el cielo estrellado, no podía dejar de pensar en la cueva mágica y el secreto que guardaba. Sabía que la riqueza material no era lo que realmente buscaba, sino la paz y la gratitud que sentía en su corazón al vivir una vida simple y en armonía con la naturaleza. Sin embargo, el secreto de la cueva no permaneció escondido por mucho tiempo. Su hermano, Qasim, pronto descubrió la historia y, cegado por la codicia, decidió tomar más de lo que necesitaba. Pero, en su avaricia, olvidó las palabras mágicas y quedó atrapado en la cueva, enfrentándose a la ira de los 40 ladrones. Alí Baba, al enterarse de la desaparición de su hermano, decidió rescatarlo, recordándole la importancia de la humildad y el respeto hacia las cosas que no nos pertenecen. Con valentía y sabiduría, Alí Baba logró liberar a Qasim, y juntos prometieron guardar el secreto de la cueva para siempre. Al final, Alí Baba aprendió que los verdaderos tesoros no eran las joyas o el oro, sino la paz interior y la sabiduría de saber cuándo es suficiente. Volvió a su vida de leñador, con el corazón ligero y la mente en calma, sabiendo que había encontrado en su interior lo que muchos buscan en el exterior. Y así, bajo el cielo estrellado, Alí Baba caminó hacia su hogar, en paz consigo mismo y con el mundo.